Y busnes I ydy gwerthu dillad a'i law, safonol, am brisiau'r syml. Nes I sefydlu'r busnes Y Gist Ddillad mis Mawrth flwyddyn yma. Wel, beth sy'n arbennig am y busnes dwi'n meddwl fwyaf ydy, fel mae'r economi rwan, bod ailgylchu dillad yn bwysig, ac mae gen lawer iawn o gynhwysmeriaid I ddillad yn y wodrob byth yn wisgo, dim maen nhw'n gallu dod o nhw yma, a cael ceiniog neu ddwy amdanyn nhw. Mae'n brofiad, fedra i'n deitha chi, mae'n brofiad anhygoel. Mae'r gefnogaeth dwi'n gael yn wych, a mae'r bobl yn nghefnogi fi yn ffantastig. Ffantastig. Wel, di hyn wedi dod dros nos. Mae hyn ar y meddwl blynyddoedd lawer. Nes I golli ngŵr, ac dwi fod ymddeol. Dwi ddim yn barod ymddeol. So, dwi wedi gwneud lot o waith cartre efo hyn, ac nes I feddwl, reit, dwi'n mynd I eistedd lawr, dwi'n mynd I gario ymlaen, ac gan bod fi wedi meddwl amdano ers yr holl flynyddoedd, o gynnau dipyn o ddillad adre, wedi casglu, gan bod o'n y meddwl I, nes I wneud yn waith cartre, dod I Caernarfon, holi o gwmpas, ac es I i'r galeri, ac gen nhw dwi wedi rhentu fan hyn, a dod â nillad yma, cael rhoi rails, a dipyn o mirrors, a'r beth bynnag desg bach, a dwi'n wedi prynu llawer just trwy help annog hefyd. Yn ariannol, mae wedi bod yn lot o help I fi, gochyn y busnes li. Wel, gan bod hysbysebu mewn papurau newydd a bethau mor ddrud, dwi ddim wedi wneud trwy hysbysebu trwy bapur, dweud y gwir. Dwi wedi gwneud dipyn o flyers, cardiau bach busnes, ar lafar, pobl wedi bod yn ffantastig, wedi dweud, mae gennau gwsmeriaid yn dod o Iwerddon, gen bobl o Gaerdydd, bore yma wedi bod I mewn, maen nhw'n wrth gwrs yn dweud yn Nghaerdydd, bobl lleol yn ffantastig. Nhw dwi ddeud y gwir yn edrych ar ei ôl, gan bod nhw mor wych. Hebddi nhw, faswn I'm yma. Gen belled a fedra I gadw'r safon I fyny. Mi wneith y busnes lwyddo. Hwnnw ydy'r peth pwysica, ydy cadw'r safon y dillad I fyny. Sa fedra I, beth sgan I mewn meddwl, falle na I fynd allan I chwilio am rhyw label da. Ond hyd yn un, dwi'n yn gorfod, dwi'n cael hen ddigon o stwff da I mewn. Ynddo, lwcus iawn. Nes I sefydlu'r busnes chdi bach o fisoedd yn ôl. A mae wedi bod yn bach yn aran cychwyn, ond mae'n cychwyn cyflymu o'n efo mwy o waith. Be dwi'n gwneud gwahanol, swn i'n meddwl I bobl eraill ydy, dwi'n gwneud, swn i'n ffilmio dramau hefyd, a rhaglenni comedi, radio I reid ar weiran.gaws.com. Dwi'n gwneud hynny ac gwneud yr ochr fwy I busnesau lleol. Swn i'n meddwl bod fi'n marchnata'n hun, fatha dwi'n gallu gwneud y gwaith yn ddwy ieithog. Mae o'n handi bod fi'n gallu siarad Cymraeg, achos os dwi'n mynd I wneud priodasa a job sgwarol, mae'n dda bod gynnu ni'r ddau iaith I allu wneud y gwaith. Mae'r internet ofnadwy o bwysig I busnes ni, enwedig I weiran.gaws.com, y channel Gymraeg dwi'n redag ar yr yngrwyd lle. Cynllun am y dyfodol agos ydy cael website, busnes, ffilmio, corporate videos I fyny, a dyn ar ôl gynnu hynny wedyn, reid yn hun yn y papur newydd a gweld lle mae'n mynd o fanno.